tili ndi nkhani yomwe ikuzungulira kunjaku yokhudzana ndi kuti ndi kugulidwa kwa Amaris Hotel ndi aja a Pension Fund. Magayi Colin Zamba anathawa sanakaoneke ndithudi ku Commission of Inquiry imeneyi ya Amaris Hotel komanso Public Funds kuti zinayenda bwanji. Kumuyitana kangapo anathawa akuti ali kunja kaya zikukhala motani ndi luchipatala ine chani zambirimbiri. Nawo ripoti limene litulutsidwa koma silinatulutsidwe ku parliament zomwe zapangitsano kunena kuti funds inayambe kuyankhula zikukhala motani kodi ndi ena akuti litulutsidwe ena akuti lisatulutsidwe. Anyway zina malomba wayankhulaponso zina zake zomwe I think ndi mapoints abwino kuti apanga consider komano bwanji noti fotokoze nkhani bwinobwino kuti zikukhala motani. Magayi wiki inoyi ku parliament kumenera kuperekedwe ripoti lija la Commission of Inquiry limene linapangidwa ndi ajatu a Public Account Committee motsogozedwa ndi Baba Malondera kumafunsa kunena kuti kodi zinakhala motani kunena kuti anthu atenge ndalama za Public Pension Fund akapeze kuti akagulira ndi kuti Amaris Hotel. Sinachitika ndizani ndi ndani analamula zimenezo ndi mwakhala mukutsatira bwinobwino anthu osiyanasiyana kumafunsidwa mafunso live pakamera ena kumadzejema enanso kumanama pomwepo ena ndi kumagwidwa ndithu ndi mabodza awo pamenepopo. Nawo anthu ambiri anapeza kuti anafunsidwa mafunso koma panatsala munthu mmodzi amene afunsidwe ndipo akuoneka kuti munthu amene ndofunikira kwambiri Mayi Colin Zamba omweru ndekuti anali mlembi wa president kalero mulamuliro wa Chakwera. Mayi amene yuyu ndizonena kuti amene akafunsidwe nawo mafunso pamenepa chifukwa chonena kuti akuti kochitidwa ziganizo zonena kuti Amaris Hotel igulidwe zimamiting zina ndi zinazo. Mayi ameneyu anali nawo mmodzi mwa akuluakulu akakhala nawo kuti kumeneko mmodzi mwa akuluakulu khangati amene anaso ndi voice kumenekoko. Zimayi amene akuyenera afunsidwenso mafunso adziwapo chani gawo lake. Komatu chimene chinachitika nchonena kuti zimayiyu atayamba ndi kuti kumamuyitana zimayiyu samabwera. Anamuyitana koyamba sanabwere, kachiwirinso sanabwere kufufuza kuti yayi ndi luchipatala South Africa ine ndikudwala. Komatu ndekuti fazino kuti yayi ngakhale ona kuti ukudwala kuti maumboni ndanji onena kuti uli chipatala South Africa ife tikhulupirira bwanji kuti wewe uli kuchipatala. At least produce my evidence onena kuti yayi munthu idali yani kuti chipatala. Koma kodi apapa munthu isakuthawa chifukwa nkhani mukuziwa kale kuti pakamera paja kumapeze kuzoti anthu akumachijima pamene paja enanso ndikumapeze kuti akumbwandiridwa pamene paja apa kumagwidwa pa ufiti. Mwayiona? Ndeno kwapezeka zonena kuti ripoti limene liperekedwe imene tanenera masiku apitawa ndipo zinali ndithu pa program papepa timati order paper budget chipepala chimene chimaonesa ndondomeko za mmene tsiku liyendere ndi kuti ku parliament nthawi imene iyayi nthawi yakuti zakambirana zakuti nthawi yakuti ina panalinso ndi kuti kaspesi kunena kuti nthawi iyi ndi kuti tizenati zalandire ripoti lokhuzana ndi chani ndi kafukufuku amene a Public Account Committee achina Baba Malondera apanga kuti apeze zotani tizenati zamve ripoti limene lolo. Koma kwapezeka zonena kuti nthawi ije itafika kunapezeka zoti ndi kuti basi anadumpha pamene poti yayi apa sitipeka ripoti licho zikukhala motani kani ndionena kuti funds yakuboma yakana zonoti yayi ife sitingalandire ripoti fa ripotilo ndi half baked ndilonena kuti ndi ripoti lidzoti langophikidwa mbali imodzi mbali inayo ndoti sinatani silinateke bwinobwino nkofunika kuti ena ndi ena akhende kuti akufunsidwa mafunso mmene momo aonekemo ena ndi ena ake ndani kumanena ndoti Mayi Colin Zamba. Nawo ndi pamene kunabwera dzulo Sabata Shadrack Namalomba kumakamba zonena kuti yayi nkhani izizi zonena kuti ripoti chani litulutsidwe nthawi ikutha ku parliament mwina itsekedwa pompano zikukhala motani ripoti likuyenera litulutsidwe. Ripoti likuyenera litulutsidwe koma sitingalithamangitse ifeyo ngati akumbali aboma sitilandira ripoti ilili kuti tiyambe kupanga ma action pamene anthu ena ndi ofunikira ndi kuti sanafunsidwe mafunso anthu ake ndachina ndani takamba achina Colin Zamba ndi Shadrack Namalomba kamonse ndikuona kuti yayi Mayi Colin Zambawo akuti anachokamo m'dziko muno akuyenera ayankhe amenewowo simungatipase ripoti amayi amene wasanayankhenso mbali yawo tikuyenera timvenso mbali yawo tione kuti kodi zingakhale moti kamakapanga ziganizo samakhala pasi umene kuti ziganizo izizi ndi tione tikhala moti zitipanga motere pamene ndi kuti awonso koma amayenera akakhalemo ndi mulibe mwina iwo anali ndi piece ya information yofunikira ayi ndithudi ndi ripoti lija kuti salilandira pakanali panopa kufikira ndi kuti Mayi Colin Zamba atafunsidwanso ndi kuti kumeneko ku Public Account Committee nanga iwo ali kuti takamba kale South Africa akuti ku chipatala zoyenda motero magayi. I think linali dzana limenelo
pamene no tinadzangoona zone kuti order paper yet nazaiona pena pake kuonera kuti no report linadumphidwadi ndi fans inayankhula ina ndi ina koma no muzi wakale zamafuta zija ndi kuti zitavuta pena paliponse anthu anapezeko zoti chidiso analibe koma nazawiona kuti apa pato adumphatu pa order paper sanayankhulepo nkhani za report zikukhala bwanji report silinatuluke ndati these are the reason akamba kunena kuti no ifeyo sitingalandire report ngati no report limene lolo amayikolini zamba mulibe iwonso ndi one of the important figures to appear in that report mmodzi mwa anthu akuluakulu amene akuyena azaoneke ndithu mu report limenelo tisawale ndi mlembi wa president ndekuti no zambiriso ali ndi madetail ambiri oti ayankhe mmene momo. Anyways, kwaonanso pano achinababa malondera akukamba zonena kuti yayi report ilitu ndi zoti kwa ifeyo tikuona kuti lililere sitifunikiranso zoti kaya ndi azamba kaya ndi chani nanga si munthu tamwirani koma report likuoneka kuti no lililere likhoza kupezeka kuti lipangidwe presented tikaliulutsa mmene mudza mu nyumba ya malamulo kenako no boma alilandira aotino kuti angapange motani ndi zimene tapezamo tino mmene momo chifukwa ndi kuti tumuli zinthu mmenemo zimene zapezeka zoti no amayikoleni zamba tikhoze kungopanga zoti no iyayi basi tingopitirizani foti munthu uyu tanimwirana koyamba sanabwere kachiwiri sanabwere soyeti tipange bwanji tizingodikirira ndi parliament ikhayi kutsekedwa chapo mpano magayi ngati mantha alionena kuti parliament ikhayi kutsekedwa chapo mpano ndifa ya zimene zozo report likuyenera litulutsidwe ayayaya kuli bwino ndi kuti parliament itsekedwe report lisatulutsidwe report litulutsidwe pokhapokha likakhala lililere ngati fanzi yaku DPP kukamba yaku DPP kumbali yaboma yakona kuti ayi report sinatheke ndi kuti no zokatsatira zokachoka mukati kaijeni report limene zotsatira zake sizikakhala zokhutiritsa wina aliyense. We want aliyense akakhale pakafunsidwe mafunso amene akukayikiridwa zikatero ndi kuti no iwo akapange ziganizo kuboma ali ndi kuti no kupanda kukayikidwa kulikonse koma akuluakulu amene akhalemo akuluakulu akhalemo tikuyenera ndi kuti every detail we need every detail and mayikolini zamba ndofunikiradi mu report mumu let's be honest magayi amayi amene wawo ndofunikira kwambiri fandeti iwowa ndi amene no mwanjira ina yake ngati kunali zima meeting izo iwonso mwina ndi amene somwina amathoma kayimira president ndi amene amasunga ma detail onse ma meeting ma minutes onse a president amene azisunga ndiwo anali asekretary ake now amakapezeka nzima meetings zimene zozo zima meetings zomwe akona kuti naso pomakazipanga kumbali kazimakhala motani ndi mukanene kuti iwo asapezekemo no akuyenera apezekemo and we want the truth chomwe tikufuna afe apefe ndi chilungamo padzatena nina kale dziro zono rino zamaris hotel maso athu bana kale komweko fanzi ngakhale kunena kuti mwina yaziziziritsa anthu akuyang'ananso mwina the problem of the day kuti lero kuli zotani kandi zamafuta kandi zotani komano chilungamo chonena kuti ife tikutsatirabe ndi chomwe tikufuna ndi chilungamo pamene popo sizingatheke zonena kuti no anthu azigwira ntchito kwamba ndi kuti 1 mpaka na 30 January mpaka na December chaka zaka kumadusa anthu akugwira ntchito sati masero tomekera dziko linoli mukwadula ndi kuti ka pension kawo kandrama kuona azalandira kazapuma ndakamazafika no nthawi imene azapezeno kandrama kaja kulibe. That's not fair and fair we can't sit down and then nkomangana zimene and then kamakamba izizi tukamba zonena kuti kaino ndako DP kaino ndako MCP nonsenu mukukhudzidwa ndi izizi and pasakhale so munthu amene anganene kuti DP sikukhuza makape aku DP ena ake zikwakhudza izizi chifukwa chonena kuti no Amaris Hotel iyi anayamba zoti igulidwe ndi fanzi yaku MCP sopano imene ikuzuwa poso kanthu ikene fotokoze kusabwera amene amalizisa nkukayigula ndi fanzi ya DPP fanzi yomwe ikulamulira pano ndi imene akagula zimezi otherwise fanzi ngati nayo sizikwakhudza DPP amene azipange control Amaris Hotel ma transactions zikone kuti agulidwa achitika ndi kuti nthawi imene DPP inali mboma ndi zinthu amene pachitika ziti chifukwa tinoona achina Frank Mbera akafunsidwa mafunso vazusena sana Gabriel James akafunsidwa mafunso tiyeni yankhani kumbali yanu anthu aku Reserve Bank amafunsidwa mafunso yankhani kumbali yanu inu munakapangako gawo lanji chinthucho chinagulidwa ndi fanzi ya DPP komanso MCP iso anaperekapo so gawo lawonso nawo ndi nonse inu ya MCP ndi a DPP amene zikukhudzani izizi mukuyenera muyankhe surukamba zono ndi wina aliyese kuzipani zimezi koma amene zikwakhudzawo tikuyenera mpaka na amene apezedwe ndipo ayankha amenewo ngati anapanga zolakwika ndiye kuti apite pa khoti amangidwe amenewo apite pa khoti likaweruze ifeyo sitingamasekerere zopusa ngati zimene zozoya mango apondereza basi mazipu zimene amavutikira muchama
No, it's very very sad. Ine ndikamawerenga nkhani iyi ndimakumbukira kwambiri aphunzitsi anga ake kuja kumulodza CDCS chakwera 23. Magai kumaona amene amaonekera komata anatiphunzitsa tifeyotwe. Some of this knowledge we got from them. Anatiphunzitsa koma kwaona amene amaonekera zisuti komata mukuti aho akulandira ndalama mmene zikuyendera magai amavutika osati masewera akazamalizano choncho asapeze kuti azisaswera tuso zina zonse. That's not fair. No, tikufuna chilungamo chioneke anthu amene wawa ndalama zawo zipangidwe trust bwinobwino osasewera ni ndalama za anthu amene wawa yayi. Ngati tuzili zimene zitanena kale kuli kuno mulitesepo thumba limene ndalama zawo amene alise mumpase ndalama zake. Ngati sikhale choncho koma chilungamo chioneka amene analakwisa pamangidwe. We can't keep on going like this sitting ngamapitirize no kumayenda choncho yayi akuti